John bab satu ayat satu madahka Allah Taala nya tadi iya nya Firman. Okay. Allah Taala nya iya ke dipeda tua amat nyadi dalam Kristus enti tua merati ke amat ba dalam Bup Kudus nya Allah Taala tu ukai semina jaku tang iya roh. Enti Allah Taala tu roh, lebuh iya ngesuhka seput iya enti tu meratika ba pemungkal, dia Adam enggau Hawa tu tadi dikesuhka iya ngena seput iya. Seput Allah Taala nya tadi iya nya Roh Kudus ti pansut ari Allah Taala nya empu ti masuk ngagai tubuh nuan enggau tubuh aku. Nya ke ngidupka tanah ti udah dibentuk. Neladan gamal Allah Taala tu tadi dikena ngidupka nya iya nya Roh Kudus aku. Enti Roh Kudus Tuhan nya udah bisi ba nuan baka ke sehari tu, reti nya ukai semina disebut kitai Immanuel, Tuhan besereta kitai. Begitu menyadi dalam Kristus. Kitai nemu mata Tuhan nya tadi 24 jam merening kitai semua betul tang anen ne ingat Roh Kudus mega bisi ba dalam nuan enggau aku lagi kitai merati kia. Nya alai iya ke disebut Immanuel nya endang enggau kitai. Nuan ngaga penyalah iya endang enggau nuan. Nuan ngaga utai ke betul iya enggau nuan. Nuan ngaga utai ke ka iya mega, iya enggau nuan. Utai tu menyadi dalam Kristus ulih dipansik kitai, ulih dibelemati kitai enti tuan merati ke amat jaku iya ba dalam Bup Kudus kitai. Nyadi baka ke sehari tu kitai ulih uhh merati ke Roh Kudus tu menyadi dalam Kristus endang udah dulu ari Adam enggau Hawa generasi ke generasi endang udah dulu bisi dikembuan kitai. Iya baka jam ti bisi bateri. Bateri nya Allah Taala nyadi jam nya semina tubuh semina tanah. Nuan nerima iya, nuan enda nerima iya, iya tetap udah ba dalam tubuh nuan. Iya udah ngaku diri empu iya, nuan endang milik aku. Nuan endang diempu aku. Nuan udah disil aku ke tanda tu semaya aku iya nya Roh Kudus diau ba nuan madahka nama-nama utai ke ka aku, nama-nama utai ke enggai aku, juluk ati aku semua ti enggi aku ku Allah Taala ditemu Roh Kudus magang. Roh Kudus tu madah ngagai kitai baka ni gaya Allah Taala, baka ni gaya Jesus, baka ni mutar ku utai nya, mutar ku utai tu endang begantung ba Roh Kudus nyadi dalam Kristus. Roh Kudus tu kitai nemu iya endang ngembuan semua utai termasuk kuasa. Enti Allah Taala nya kuasa, jaku nya pan kuasa. Jesus nya empu pan kuasa. Tu ulih meratika iya menyadi dalam Kristus. Ba John bab satu ayat 14, jaku nya nyadi mensia tua udah nemu iya nya Jesus Kristus diberi nama. 100% kualiti iya Allah Taala, 100% kualiti iya mensia. Nama utai ku aku? Eh, baka ni ke nya tau kualiti iya seratus 100% mensia? Betul, laban iya masuk ngagai creation iya empu. Iya masuk ngagai utai ke dikaka iya empu. Nyadi baka aku tu endang 100% mensia. Tang iya kaman, aku tu iya kaman iya nya roh, 100% roh. Ti nya reti iya. Enti dipeda kualiti tua endang roh. Ok. Munyi ku aku tadi kia bekarung ke tanah bereti kitai. Ok. Nyadi nuan enda tau nak nemu Roh Kudus tu menyadi dalam Kristus utai ke ka iya iya nya tua enda tau nak bersatu. Tua enda tau nak bekaul enggau iya. Laban semina iya aja nemu nama uhh Jesus tu tadi baka ni Jesus tu tau begetu baka ni Allah Taala tu nama ti ke disebut Trinity tu tadi. Ke nya iya nyadi tuan enda tau enda ngembuan Roh Kudus. Ngembuan Roh Kudus ukai bereti nya nuan nerima Roh Kudus. Ngembuan Roh Kudus reti nya nyadi dalam Kristus jaku ngembuan Roh Kudus tu enti baka kitai ke ngembuan pengarap kitai ngembuan kaul. Laban kitai tu kadang-kadang semua kitai tu ulih disebut oh aku nitihka Tuhan. Nuan nitihka Tuhan reti nya nuan ngembuan pengarap. Mereti kitai nama ti aku. Begitu menyadi dalam Kristus. Mayuh reka nitihka Tuhan tang sida enda ngembuan pengarap. Sida tu semina nitihka aja tang orang enda ngembuan pengarap. ngagai Iya, enda beriman ngagai Iya. Nuan ulih nyebut diri empu nuan tu orang nitihka Tuhan, tang nuan nadai pengarap. Ti nya reti iya tadi. Reti kitai. Menyadi dalam Kristus, lebuh nuan dikumbai orang ngembuan pengarap, lebuh nuan dikumbai orang Kristian, orang ke nitihka Jesus, nuan enda tau enda ngembuan kaul. Utai tu enti dep bacha, enti dep peda, enti orang ke ngembuan teori semua nama biasa. Iya disebut biasa endang laban tua endang nemu ti nya baka nya. Tang iya deka nyadi luar biasa enti nuan ngembuan pengalaman besama Roh Kudus. Nya tekeka kitai. Kitai enda ngiga kuasa, kitai enda ngiga kehadiran Tuhan laban dia meh roh dia meh kehadiran iya. Nyadi dalam Kristus giga kerajaan Allah Taala ke nya nya tadi lalu semua deka diberi ngagai nuan. Nyadi ba ditu menyadi dalam Kristus semua ke diberi ngagai nuan nya tadi mayuh teka disebut tang yang diutamakan giga kerajaan Allah Taala. Reti nya tuan atau enda nemu sapa Allah Taala. Baka nya awak ke kerajaan iya di dunya nyadi baka ke di serega. Tang, diatu menyadi dalam Kristus, mayuh reka nitihka penemu mensia, penemu diri empu. Ketegal tua iko, ketegal tua sumbung, ketegal tua ka ngalahka orang bukai, ketegal ajaran tua tu manah, tua nemu agi ari orang bukai, Nya alai tua tu tadi ketegal nya tua ngembuan barrier. Barrier tu bisi utai menghalang tua, bisi utai ngachau tua. Ok bisi utai ke ngasuh tua tu tadi bisi narit tua mimit. Baka kitai ke deriba kereta pancit sepiak. Ngan nyadi laju tua bejalai ama ja bejalai tu ama bejalai tang tua nyadi laju. Nya ti ku aku tu tadi. Nyadi utai nya deka di chabut tua, dibabut ke tua. Ari urat iya tua mabut iya. Oh brother Elvis ah tidak mungkin lah ku kitai impossible. Nuan ke mabut nya. Nuan ke nyabut nya ukai. Ukai. Nya meh lebuh John Pembaptis enggau Jesus keterubah iya ngajar, iya nya repent, bertaubat, nukar runding kitai. Reti nya tadi tu muai utai ke kamah, tua ngusung kediri empu lalu dibubuh enggau jaku Allah Taala. Nya dikumbai new creation iya nya nyadi orang baru dalam Kristus. Enda tau enda dibuai semua virus-virus semua penyakit enda tau enda dibuai. Lalu dibubuhka enggau dibubuhka enggau semua ubat ke nya reti iya laban jaku Tuhan tu ubat ke penyakit nuan enggau aku. Agi ingat kitai, aku datai ukai ketegal orang enda sakit. Aku datai ketegal kita tu udah ngembuan penyakit. Kita tu udah ngelaban aku. Kita tu udah ngemula ke pangan diri. Enti tua meratika nama utai ke disebut Allah Taala ngagai Moses ba Gunung Sinai nya. Anang bula, anang besaksi bula, nuan enda tau tu, anang begendang ke nama Allah Taala. Nama-nama utai ke dipadah Allah Taala ba atas din, ba lampang batu ke dibai Moses ari Gunung Sinai nya, pengawa nya endang udah dilaban kitai. Nya kebuah jaku nya pansut, udah dilaban kitai. Amen. Enggai nyadi tuang laban tukang periuk betul, laban tu tu periuk. Ke nya iya tadi. Baka ni tukang ngaga tauka ngelaban orang ke kering ke ari tua. Nadai guna. Munyi ko kitai diatu nganyung paung empa jani. Ke nya reti iya nama guna tukang ngelaban iya. Nyamai tua melutut, tua surrender nyerah ke diri empu, tua betaubat nukar runding tua dibubuh ke enggau nama ti keka iya nyadi alat dikena tua nama nya dikena tu ngerejaka pengawa ti badas, tua ngelaban sitan, aaa nya mih nama-nama utai keka iya enta deh tua enda tau nak ngereja gia. Anang bepilih-pilih kitai menyadi dalam Kristus. Enti tua meli babi enda ngawa laban nitih te pengeka tua. Bepilih-pilih aku ngagai tu aku ke semina au sup tulang babi tu nya ulih nya. Au dalam Tuhan enda ulih baka nya kitai. Enti nya ku jaku iya A sampai Z nya mih titi kitai baka nya. Oh Tuhan palang tu mit amat tu enggai nyadi aku Roh Kudus ti nyadika cahaya Tengau lalau nuan. Titihka rentak aku. Tentu nuan deka selamat. Anang mih jaku. Titi aja palang nya. Ke nya reti iya tadi. Enti tua merening ke belakang nyu mayuh macham nya tadi. Oh Tuhan bekeni kami tu ditu ka parai kami tu. Agi ngan lebuh maya sida iya nama nya ngena perau ka ke seberai kin. Ooh kitai tu ka lungkup parai kitai tu Tuhan ko iya angkat Jesus ne tadi lalu iya lalu madah ngagai ai nya badu begetu agi ko iya diau jenuh ko iya biau balai ngetu ko iya semua utai nya tadi ngetu magang. Bala nembiak iya nya pan bengap-bengap sapa meh orang tu nyentuk ke angin nyentuk ke ai tu tadi nyu nitih ke nama ti keka iya. Baka nya iya menyadi dalam Kristus nya meh dikumbai kitai kuasa Roh Kudus. Bereti kitai ya anang nitih ke peneka mensia tang nitih ke peneka Allah Taala iya nya peneka Roh Allah Taala. Roma bab lapan ayat semilan, Tang kita, ku iya ditu, ukai idup nitihka peneka mensia, kita idup nitihka peneka Roh. Enti nuan nitihka peneka mensia, nuan deka mati dalam kematian kedua. Mereti kitai, kematian kedua nya untuk orang iya ke degil diberi peluang nya tadi enggai lalu nyabut diri empu tauka iya udah ngelala Tuhan tang udah nya lagi iya ngai nitihka Tuhan agi. Kematian kedua tu untuk ngagai bala sida iya ke enggai ngengaika Allah Taala. Nya reti iya tadi. Laban roh Allah Taala diau dalam kita, barang sapa nadai roh Kristus ukai nembiak Kristus. Menyadi dalam Kristus, enti tu meretika jaku tu enda, Keterubah iya amat nitihka peneka Roh Allah Taala. Betul. Laban Roh Allah Taala tu diau di dalam kitai. Endang sigi amat utai patut dititihka tua nya. Nyadi, barang sapa nadai Roh Kristus ukai nembiak Kristus. Reti tu ditu menyadi ukai roh ti ba dalam nuan nya ukai roh aku nya, roh ti roh ti jai. Ke nya reti iya. Menyadi dalam Kristus uhh tu utai ku aku. Ukai Roh Kristus tauka nadai Roh Kristus tu tadi reti nya tua nadai kaul enggau Roh Allah Taala. Tua ngengaika Roh Allah Taala. Ukai reti nya Tuhan ngambi roh iya baru. Enti ngambi roh iya nya baru nuan parai. Nyadi ditu reti iya barang sapa nadai Roh Kristus reti nya sekali da agi nuan ngenggaika Allah Taala. Nuan ngenggaika Roh Allah Taala. Enggai nitih ke nya nya tadi. Laban kitai tu menyadi dalam Kristus udu ka ngiga populariti diri empu. Udu ka ngiga nama utai ke ba dunya tu. Aaa udu ka kia udu ka kitu udu ka mandang-mandang ke diri empu bechallenge ke pengidup diri empu sapa paling kaya. Ujung-ujung pengasih Tuhan nadai ba orang nya. Laban barang sapa ok puji Tuhan dalam bup kudus baru barang sapa mencintai dunya enggau utai ke dalam tauka utai ke nama-nama ti bisi ba dunya tu mencintai dunya pengasih apai nadai ba dalam sida iya. Amen. Pengasih apai nadai ba dalam sida iya. Amen. Nya alai menyadi dalam Kristus, nya iya madah ditu ukai nembiak Kristus. Eh. Kingat, laban tubuh kitai tu ngembuan Roh Kudus. Amen. Munyi ke uh, dipadah ditu tadi, laban Roh Allah Taala diau di dalam kita. Au nya ba Roma bab 8 ayat 9. Jadi enti tu merati ke ba 1 Korin bab 6 ayat 19, Nyambung nya tadi, Roh Allah Taala endang bisi ba nuan enggau ba aku. Kati kita enda nemu tubuh kita nya rumah Roh Kudus ke diau dalam kita, ke udah diberi Allah Taala ngagai kita? Kita ukai enggi kita empu. Reti nya nuan dibeli. Ukai ngena duit mas pirak ke nama ukai. Rega nuan tu besai menyadi dalam Kristus. Rega nuan tu dibeli enggau darah Jesus. Tanpa pemati Tuhan Jesus kitai, nuan enda ulih begulai enggau Jesus Kristus. Nuan enda ulih dituchi. Amat meh ba Old Testament, au setaun sekali sida deka uhh ngaga korban deh. Ya. Sebagai nama nya nebus dosa tang nya semina kati ku kitai madah tadi ayuk iya aja. Tang diatu iya empu nurun, iya empu nurun nyadi mensia, iya empu diberi Gabriel nama Jesus Kristus ti nyelamatka nuan enggau aku. Ngena darah iya empu iya nembus nuan. Berega kena nuan menyadi dalam Kristus, berega ba mata Tuhan nuan tetap berega. Ba mata dunya taja pan nuan dipeda orang lepi-lepi lemi uhh nadai ti nya nadai tu nadai ditu sanu tu semua tu. Nama kebuah menyadi dalam Kristus ampun ka aja orang pasal nya iya agi enda nemu utai. Nya meh pasal kerajaan Allah Taala, prinsip Allah Taala, jaku Allah Taala tu tadi menyadi dalam Kristus ukai semina jaku aja tang kuasa kitai ulih dikena Allah Taala, dikena Roh Kudus amen mandangka kekuasaan Allah Taala nya ngagai orang bukai. Ok, nya tentang kuasa enggau authority nuan empu. Sapa nuan di dalam Tuhan. Enda semua orang ulih ngena kuasa ti diberi Roh Kudus ngagai nuan. Amen. Ok, nyadi ditu kita ulih meratika nya tadi, kati kita enda nemu tubuh kita nya rumah Roh Kudus ke diau dalam kita, ke udah diberi Allah Taala ngagai kita. Kita ukai enggi kita empu. Menyadi dalam Kristus, tu meh iya. Tu meh nama kebuah nuan enda tau enda ditanda ngena Roh Kudus. Ya, enda tau enda ditanda ngena Roh Kudus. Ya. Enti kitai meratika Epesus bab satu ayat 13 datai ke 14, enti tua meratika amat. Lalu kita mega nyadi nembiak Kristus lebuh kita ninga pesan ti bendar au. Laban kita ditanda ngena Roh Kudus, tu meh uhh jaku tu meh ne tau pansut ngagai kitai semua. Iya nya berita manah ti mai pengelepas ngagai kita lalu lebuh kita udah arap ke iya, kita lalu ditanda ngena Roh Kudus ti udah disemaya ke iya. Reti kitai ditanda enggau ngena Roh Kudus ti udah disemaya ke. Nyadi roh ti dalam nuan nya meh nyadi ke saksi, nyadi ke bukti nuan endang dimiliki sah chup dia, tanda tangan dia ulih Roh Kudus. Reti kitai. Lebuh kitai dihakimi ila, dia Roh Kudus nya deka bebicara ku kitai, deka bejako au A sampai Z ku aku. Au nama pengawa sekaban tu tadi, unggal tu tadi, anembiak tu tadi, bujang tu tadi, ari A sampai Z ooh tu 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 tu. Okey. Chik nama iya bisi kena ba bup dalam pengidup. Oh bisi, ah enti bisi okey enggau aku. Nya reti iya tadi chuntoh iya. Ya. Nyadi dia kita ulih mereti nya tadi ba Efesus bab satu ayat 13 datai ke 14. Lalu lebuh kita udah arap, ko iya, ku nampung baru, kita lalu ditanda ngena Roh Kudus ti udah disemaya. Roh Kudus nya nyadika jamin kitai deka nerima pesaka, iya nya penembus kitai ke enggi Allah Taala. Endang enggi Allah Taala. Puji ka, mulia ka Allah Taala. Nuan ngereja ke nama-nama aja sebedau nuan ngelala Allah Taala tu tadi, nuan deka diampun. Amen. Nuan deka diampun. Ukai reti nya, oh Jesus ngampun ka aku, aram kitai ngereja ke penyalah baru. Hari Satu, hari Enam tu ngereja ke penyalah, hari Minggu tu mai dosa. Kingat, Allah Taala enda ulih dikemelika. Nama-nama utai ke ditanam nuan ba dalam pengidup nuan, hasil iya ila sigi enggi nuan. Nuan nanam utai ke jai, hasil pengenyai nya iya nya ngukum nuan empu, au mangkung pala nuan empu. Kingat, enti nuan nanam benih ti manah, nuan nanam benih Tuhan, reti nya Tuhan bekereja ba nuan, lalu nuan ngerejaka pengawa Tuhan tu tadi ngagai orang bukai, reti nya ngena nuan nuan nanam benih ngagai orang bukai, reti nya nuan nyadi saluran, reti nya nanam benih ke Yesus Kristus Allah Taala kitai, nuan deka nerima upah iya ke pengawa nya tadi. Nya reti iya. Amen. Nya meh menyadi dalam Kristus Tuhan enda tau enda muji ngemuliaka Allah Taala kitai. Ngembuan Roh Kudus reti nya nuan ngembuan kuasa. Roh Kudus nya endang kuasa, iya ngembuan kuasa, iya ngembuan eternal, eternal life au pengidup ti. Aaa meruan belama-lama laban Allah Taala tu iya nya roh, roh tu endang meruan belama-lama iya. Nyadi nama-nama utai ke diberi Allah Taala ke nuan meruan belama-lama iya lebih-lebih agi pengawa roh. Nya ku aku tu tadi. Pengawa roh. Ei brother Elvis nama tubuh kitai tu enda kekal deh. Nuan ngumbai uhh utai ke diberi Allah Taala tu di dalam roh tu tadi tauka disebut di dalam roh tu tadi meruan belama-lama iya. Kingat tubuh nuan ti disebut dalam roh kudus jaku iya nya tadi di dalam roh tubuh nuan enggau aku udah disumpah. Bereti kitai tua patut mati, mati dalam dosa tua. Ti tua enda mati dalam dosa tua, tua enda ulih idup begulai enggau Tuhan. Bereti kitai. Nya utai ku aku menyadi dalam Kristus. Kereja Rasul bab satu ayat lapan, Tang kita deka nerima kuasa lebuh Roh Kudus udah nurun ke atas kita. Lalu kita deka nyadi saksi aku di atas Jerusalem, di serata menua Judea enggau Samaria enggau ngagai pengujung dunya. Roh Kudus udah nurun atas kita. Reti nya bisi connection au connection ya nama nama utai nya tadi reti nya kita competent person kita tu udah cukup syarat ok nyadi reti nya penerimaan demi penerimaan nya udah bisi dia kuasa deka meruan enggau kita. Kita ulih ngena kuasa ti diberi Roh Kudus. Mereti kitai. Nya meh nuan atau enda nyadi saksi aku di Jerusalem. Ok, saksi tu betul. Iya nyebut ba Jerusalem ditu ka Judea Samaria ka. Reti nya tadi nuan atau enda besaksi ke pengawa Tuhan dalam pengidup nuan tu tadi ke orang bukai, keluarga nuan, tempat nuan di Bintulu, di Miri, di Sarawak, di Sabah, Semenanjung, ok Malaysia ku kitai. Ya dini dini endur ba serata dunya kitai au ba dalam platform ba social media ka ba dini YouTube ka WhatsApp ka dini dini endur kena meh Au ngambika pengawa Tuhan tu diperening orang. Au lebuh sida nemu pengawa Tuhan tu endang bisi, pengawa ajih tu endang bisi, nyadi sida enda tau nak betanggungjawab ke atas pekara ti udah dipeda, ti udah dibacha sida iya tauka utai ke udah didasaika sida iya. Laban Allah Taala lebuh penghakiman kitai deka ditanya baru nyadi dalam Kristus. Amen. Beridup di dalam Roh Kudus ngena pengarap. Nuan enda ulih ngerejaka pengawa Roh Kudus utai ke ka Allah Taala lebuh nuan nadai pengarap. Semina pengarap ti ulih ngenyamaika ati Allah Taala kitai. Semina nyadi korban ti idup ti bebau rengut ulih ngenyenangka Allah Taala kitai. Asal nuan ngembuan pengarap nyadi dalam Kristus kereja ke pengawa Tuhan, nuan deka meda pengawa ajih au ari Roh Kudus. Amen. Nyadi enti tua meratika ba Galatia bab dua ayat 20. Nya alai ukai aku ke idup, tang Kristus ke idup dalam aku. Lalu pengidup aku dalam tubuh tu nya pengidup ulih pengarap aku ke Anak Allah Taala. Amen. Aku ke Anak Allah Taala ke udah rinduka aku lalu udah nyerahka diri ketegal aku. Nuan udah dibeli reti iya. Nyadi nuan idup nitihka Allah Taala. Roh ti meri pengidup iya nya Roh Allah Taala. Nya alai nuan enda tau enda mati ke diri empu. Mati ke kedaginan nuan nya. Amen. Nyadi nuan enda tau enda melangkah reti iya. Melangkah di dalam Tuhan, nuan madah ke jaku Tuhan ngagai orang bukai. Anang malu nuan besampi ke sida iya. Anang double minded enti nuan ka meratika pengawa ajih Tuhan. Ti enda pia nuan sigi enda ulih meratika nya tauka nuan sigi enda ulih dikena Tuhan. Ke nama laban bisi utai ke nangkan nuan, bisi utai ke narit nuan ngasuh nuan enda maju. Ngai nyadi engkasak ku kitai au, ngai nyadi engkasak, ngai nyadi bebuah ku kitai madah. Amen. Tang ba ditu menyadi dalam Kristus nama-nama pengawa nuan, nama-nama masalah penanggul ti nuntung ba dalam pengidup nuan. Claim jaku Tuhan, istiharkan jaku Tuhan dalam pengidup nuan empu. Percaya meh nuan endang sigi udah ngembuan utai nya, utai nya deka nyadi ba dalam pengidup nuan. Tu prinsip Allah Taala. Nuan ngereja ke tu, pengawa nya nyadi amat. Ke nya iya. Anang meri Jesus Kristus kitai 99.99% ngai nyadi. Lebuh nuan nyerahka diri empu ngagai Allah Taala nya, nyawa nuan ke ganti iya. Nya meh tiap kali ku nyebut prinsip Allah Taala tu, mayuh orang ka betanya-tanya nama kebuah tu, nama kebuah nya. Puji Tuhan, tanya aja laban semua foundation tauka reference rujukan endang bisi ba buku Bup Kudus nya. Ya. Jaku Tuhan jaku Allah Taala empu. Menyadi dalam Kristus lebih-lebih agi nuan ke ngembuan autoriti kekuasaan Roh Kudus tu tadi Allah Taala kitai Jesus Kristus tu tadi. Terus kereja gerai ke orang ke sakit buru meh antu. Udah disebut anang tua mantul. Enti tua mantul nuan ngelaban jaku iya. Nuan enda mantu reti nya nuan nemu sapa nuan. Semina orang nemu kini penunga iya empu di dalam Tuhan ulih ngena kuasa nya menyadi dalam Kristus. Jaku nuan enda baka jaku orang bukai laban lebuh nuan bejaku Roh Kudus bekereja. Kingat nadai enti baka gia nadai natural. Enti nuan masuk ke gear satu mansang meh nuan. Enti nuan masuk ke gear reverse ke belakang, ke belakang meh nuan nya aja. Nuan nyebut utai ke jai, utai ke jai nya nyadi. Nama kebuah? Roh jai ti ngamat iya. Lebuh nuan bejaku ngena jaku ti manah ti pansut ari Allah Taala. Nuan mereti nama ti ku Allah Taala. Dia utai nya nyadi. Nitihka utai ke ka Allah Taala ukai nitih ku nuan iya. Reti kitai. Ke nya meh tang pengawa jai tu sengapa tersebut pan utai nya deka nyadi. Nya meh nama kebuah orang kelia suba aku dulu makai garam aku dulu ari kita ok ok. Ari penuai ari umur amat kita apai aku kita ti tuai dulu ok nyadi enti tu dep pulai ke ngagai pengarap kitai kristian tu bisi lain mimit iya. Enda ngira nuan makai garam dini penunga nuan adat nuan nadai ngira nya. Enti nuan agi ngira nya nyadi dalam Kristus, bisi utai enda betul nya ba dalam pengidup nuan enggau pengidup aku. Nya meh awak ke semua utai tu dikesai ke dalam nama Jesus. Amen. Kitai nemu diatu pengujung dunya. Jesus sebarang endur sebarang maya ko kitai deka datai ke dunya tu. Sebarang maya. Oh Tuhan, nganti ku bulih kereja ti manah. Baru nuan tau datai. Eh, no, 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 no. Anang mikir ti ke bansa nya. Nya meh, lebuh nuan beridup, nuan enda tau nak mikir ku ti ke ba atas. Laban ku iya madah, kita ke enggau aku, ke ngelala aku udah tentu mikir ku ti ke ba atas, ku iya. Laban orang ke ngembuan pengarap endang bepikir sigi ngenyenangka ati Tuhan orang. Enti nuan ngembuan Tuhan tang nuan mengutamakan pengidup nuan empu, no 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 no. Anang nipu diri empu laban udah disebut berunding meh utai ke ba atas. Nya tadi menyadi dalam Kristus. Amen. Nya alai Roh Kudus tu penting amat. Iya nemu semua utai. Kangau ke Roh Kudus. Pinta meh nama-nama nitihka nama utai ke ka iya. Baka ba dalam Bup Kudus madah, pinta meh ngagai Apai. Apai tu Roh Allah Taala dalam nama Jesus Anak Iya. Utai nya deka diberi ngagai nuan lebuh nuan taluk ngagai jaku Iya. Amen. Terus kereja ke pengawa Tuhan menyadi dalam Kristus. Terima kasih ngagai bala-bala ti udah merati ke video tu, ti udah meda video tu. Belematika jaku Tuhan. Pia mega share video tu ngagai orang like enggau subscribe. Tuhan merekatka kitai semua. Betemu baru kitai. Shalom. Tuhan memberkati kitai semua. Amen.